Nah, untuk menangkal batuk, Anda bisa membuat resep alami dengan memanfaatkan bunga dari belimbing wuluh. Jadi belimbing wuluh ya, tanaman belimbing wuluh yang masih berupa bunga, Anda ambil sekitar 1 sendok teh, kemudian Anda ambil sedikit sejumput adas, Anda seduh dengan air hangat, kemudian Anda saring dan Anda konsumsi 2 kali sehari untuk menangkal batuk yang ada pada diri Anda.